Chezi nezimvumeni ezingenayo ndicela nize kweli cala bazwana bam. Bomama niyazana abantu ndifuna siphume apha sithethe into enye. Akho nto imbi ngoba esixekweni babe abantu bencokola. Ndizawucela ii-vice zesekethe zonke kuzo zonke ii-organization zijonga abantu bazo. And ndicela amadoda amakhulu anqande afole agade emacaleni. Ndiyacela boba. And then abantu balesekethe lapha eBlue Downs bagabule izigaba basibonise indlela ezinobungozi nendlela ezirayithi singonzakali bekhona izothengisa ngathi. And therefore sibona kuswini okwangoku njena isabhalwe kuyo besenditsaleke incwadi yentshumayelo 3 verses 3 yonke into inexesha layo. Kuloko ndingafuni usebenze ecaweni ngoba andibathanda abantu abadalayo ngexesha lokulima. Ndincede ncediseni ezimvumeni zaziyo ndicela sikweli cala. Cheers zangijoyina nabazalwane akho nto ibhetere nani kodwa ndiyanazi ubunontsele ndicela ndijoyine kweli cala. Joyine kweli cala oba ndicela sincinge ncenganeni oyini ndiyanicela. Bomama zintombi Telco members ndiyacela kuvala unyaka. Ndicela kuvala unyaka khawutsho noyeyiphi na ingoma silungise imvumi zonke zisendaweni enye. Mawusilungise